Heedhinoonni heedhine doorsha'ne Sidaamu Miidiyu Neetworke assitine qixxaawonke harunsitine baalira keerenna hagiirre halchinanni yannate noonke odoo haa'ne shinqoommo odoo massaganni Muluqen Biraanu ledo'ne keeshsheemmo. Itophiyu Covid-19 kittibaate dagganno qidaame yaano badheessa 4 2016 maarote diro hanaffe uyitannota fayyimmate ministeere xawissu. Adaane Shallammo tittiro qixxeessino. Konne kittibaate wo'munku qoqqowuranna quchumu gashshootira federaaletenna qoqqowubbaten jajjabba loosu sooreeyye leeltinowa uyinannita ministeere buuxissino. Fayyimmate ministeere kittibaate hanafate dandiisiissanno balaxote qixxaawo hala'ladunni assinoonnitano xawissino. Xaa geeshsha qajeelsha aa kittibaate tuqisanna konne kittibaate adha dandiitanno dagoomu bissa badatenna woloota loossa loonsanni hee'noonnita xawissino. Itophiyu 2.2 miiliyoone umi doyichora Covid-19 kittibaate Kowaksi kalqete hanqafo mittimmawiinni adhase qaangannite. Konne kittibaate balaxotenni vayiresete reqecci yitino ogeeyyera loosaasinera dirinsa gotti yinonna wole xisso noonsa dagoomu bissa balaxotenni afidhanno gede assinoonni yinoonnita Faana Broadcasting Corporate odeessitino. Itophiyu gobboomu doorshu borde heewisamaano borreessate loosi jeefaminota xawissu. Tenne odoo tittirono Adaane Shallammo qixxeessino aananno garinni shiqishanno. Heewisamaano borreessate looso lame doyichonni loonsoonnita xawissino borde babbaxxino korkaatinni barrubba ledatenni paartuwate woxaratto tirate looso loonsoonnita xawissino. Borde biirote mitiimma korkaatinni baxxino garinni la'nanniri hoogiro leekki gobboomu doorshi heewisamaano borreessate loosi faajetenni jeefaminota xawissino. Xaphooma adhamooshshe afidhino paartubba muli yanna giddo faaje assinannitano xawissino. Itophiyu gobboomu doorshu borde heewisamaano borreessate looso ammajje 7 2016 maarote diro hanaffe loossanni keeshshitinoti qaangannite. Dikkote aana kalaqantino waagu lexxo gargarate illacha tugge loossanni noota Sidaamu qoqqowi daddalunna dikkote latishshi biiro egensiissu. Biiro tenne haja aana xawishsha uyitino Woyinisheeti Gannaleti xawishsha harunsitino aananno garinni shiqishshanno. Biirote gede dikki'nanni addi addi uduunni aana kalaqantino waagu lexxo geisate baatooshshu lexxora kaima ikkinore xiinxallo assinoonnita Sidaamu qoqqowi daddalunna dikkote latishshi biirote sooreessi kaa'laanchu Profeser Fiqaad Phaawuloosihu xawisino. Lowo geeshsha lexxe xaa yannara Hawaasi quchumira waajjo gaashe 4,900 birra ikkitawo geeshshaati martinohu. Hattono barbare konne albaanni 103 sajjo birra nooti 250 mito mito liyawo lamalano martawo ikkitooti leeltayi noohu. Kuri gibrinnu laalchuwa ikkite heedheenna mite mite industirete laalchuwa no. Lawishshaho saamuna lawiyohu, zayite labbiyoti, wole woleno barru barru itate horonsi'nayinna hattono keeraanchimma agadhate horonsi'nanni laalchubba waagi lowo geeshshaati lexxayi leellayi noohu yaate. Konne kaima assatenni biirote deerrinni waagu lexxora kaimu maati yaannoha xiinxallate wo'naalloommo yaate. Tenne xiinxallonni daddalaano waaga ledansara korkaatu maatiro insawinnino xawishsha adhate wo'naalloyi. Hakkuyi gobbaannino geexxe horonsidhawo dagawiyaayino mashalaqqe gamba assate wo'naalloonni. Assinoonni xiinxallonni laalote anje nookkita biirote sooreessi lede qummi assino. Mitto ragaanni gibrinnu laalchi widoonni laalchu anje nookkita badateeti dandiinoonnihu. Wole ragaanni kayinni industirete laalchi widoonni no. Ingidihi lowoti shiqqote qarri nookkita sae sae gedenoonni xawiseemmo mite mite laalchubba akkawaawira xe'ne noohano ikkiha ikkiha ikkiro lowo qarri nookkita badateeti wo'naalloonnihu. Wole widoonni laalchu anje nookkiha baatooshshu lexxo kalaqantanno gede assinore daddalaano qummeessitinota lede biirote sooreessi kayisino. Waagu lexxora korkaataho yite daddalaano shiqishshawo korkaati qaru korkaati konne laalcho basetenni hidhineemmo wote waagu ledeyo lawishshaho Addis Ababaho markaatotenni hidhineemmo wote waagu bashshonni lexxeyo. Lexxate ደግሞ korkaatu ቤንዚለቴ ወይም ነዳጀቴ ዋጊ lexxeyo daafira kuri laalchubba በተለይ industirete laalchubba laashshate woyi amarratate horonsi'nayi eote gede assine gibaatete gede horonsi'nayiri waaga ledeyo daafira hattono hakkiinni kayinse addi addi base massate horonsi'nayi transporteeshinete hodhishshu waagi ledeyo daafira mitay duucha korkaatta በተለይ ነዳጀት ledo lexxo ledo amadisiisaminohaati xawisaahu yaate. Konninni waagu lexxeyo yaannoha xawisaahu. Baatooshshu lexxo mitiimma gobbate deerrinni kalaqantinota ikkasenni qoqqowu deerrinni calla hasaambe tira dandiinannikkihura hajo la'annonsa federaalete mootimma gashshaano ledo hasaawa assa hananfoonnita biirote sooreessi lede buuxisino. Xaaddino mitiimma tirate laalchu shiqo gotti assate maamarunni tantanante shiqishshanno bissa kaajjinshe looso hanaffanno injo qineessinoonnita huwachishino. Wole widoonni nadaajete aana lexxitinota waagu baatooshshe gargarate widoonni maaddiyu annuwa ledo hasaawa assinoonnita biirote sooreessi xawise hasiisanno garinni abbite daga owaattannokkiha ikkiro qaafo adhinanni yiino. Maaddiyubbate ledo roorinni amadisiisamawo qarri tirfete ledo amadisiisaminoho. Nadaajete tirfe lowo geeshsha lowota di''ikkitino. Mootimma irko assitawo daafira hirrayi waagano bikkite fushshitawo daafira lowo tirfe hasi'ni gede afira dandiinannikki daafira lowo hasatto dileellishawo yaate. Maaddiyubbano hajajje abbite loosate yaate ganyite yaatena tenne ragaanni noo kiftate keenne hakko garinni ganyite hajajjawokki ikkiha ikkiro qaafo adhinayitanna jeefoteno daddalu fajjonsa hoollayi geeshsha ha'nayita xawinse dagoomu seeriweelo baatooshshu lexxo assitanno daddalaano xaaddannonsa yannara hajo la'annonsa bissara sayise aanna dikkiranno yannara darrasanyunni dikkira hasiissannota sokkasinni qummeessino. Loosantanno latishshu loosanna jajjabba pirojekitubba mixonna gumulo aana leeltanno foonqe tirate mixote isilanchimma aana illachisha hasiissannota xawinsi. Tenne xawinsoonnihu Sidaamu dagoomu qoqqowi pilaanete komishiine hajo la'annonsa bissara qixxeessitino dhuku dhaabbanyooti qajeelshi aanaati. Odoote tittiro aananno garinni shiqqanno. Pilaanete komishiine latishshu mixo qixxaawonna gumulo harunsan jajjabba pirojekitubba mixonna gumulshi noo deerra keena annimmatenni uyinoonnise biilloonyaati. Konni kaiminino qoqqowo afantanno babbaxxitino uurrinshuwa loossanno loossa ikkado mixonni irkisantanno assate yanna yannantenni hajo la'annonsa bissara dhuku dhaabbanyooti qajeelsha uyitannota qajeelshu battala hasaawunni faninohu qoqqowu pilaanete komishiine aantichu komishiinerichinna maayikiroo ikoonoomete mixo qixxaawo harunsonna keeno handaari sooreessi kalaa Shittaye Cebbuliyu xawisino. Noo jiro mereersitino ikkado mixo qixxaawa loosu gumulshi aana leeltanno hafanfarre gatissannotano amadisiisatenni guma ታሳቢ አስቲኖ ከኢማስ ነው mixo qixxeessa hasiissanno daafira tenne aana qajeelshaati adhitayi ogeeyye danchu garinni koyichonno rosiisidhe amammadde loonsayi gara talamammadde ga'a loosu giddora eawate qarrisannonsa gede assate loonsayi hee'noommo. Layinkihu illacha assine hee'noommohu kaapitaal pirojekitubba qoqqowinke giddo amandooti lowote. Albaanni noonke marraji 400 aliidi kaapitaal pirojekitubba latishshaho dagate latishsha abbitanno guma abbitanno ka'ne qandoonniri kayinni garunni uulla dirrinsoonnikkiri no. Kuri'ura maati qarru yaannoha la'a hasiissanno. Qarru ka'annohu mixotenni jammaranno. Mixote aana tenne hatti pirojekite ayeraati loonsayi hee'noonni yaannoha ታሳቢ dassino. Hizbe ledo beeqqa hasiissawo participatory planning yinayiti no. Tenne daga beeqqaano loossa zarfubba beeqqaano assiteyokki mixo jammarriha ikkiro harunsaa manni hoogaawo. Loosawo ደግሞ ፈጸማው mannino ደግሞ ga'a ተጠያቂነቱ noosi gede leellishannori harunsinayi doogga worroonnirichi heeraa hoogiha ikkiro doogote ba'awo. Komishiinete massagaancho mixo qixxaawo harunsonna keeno daayirektoreete daayirektere kalaa Tesfaye Belacho isi widoonni qajeelshu mixote ikkadimma qooxeessira leeltanno foonqe tiranno yine hende qixxeessinoonniha ikkasino coyi'rino. Mayi aana illacha tugge ka'entinni loossaro konne mixote bissa seekkite huwata hasiissino daafira konni aananna goofimarchohono pirojektotu manaajimente ወይም gashsho laehunni noo amanyooti Sidaami qoqqowira noohu maa lawanno yitaatera konni ragaa la'neemmo woyte seeda foonqe nooha ikkino daafira tenne foonqe kuni qajeelshi diwanno yitawo hexxonni konne qajeelsha qixxeessinoommo. Qajeelshu aantanno yannara loossanno loosira jawa egennonna kakkao kalaqinoha ikkasi mitu mitu qajeelshu beeqqaano Sidaamu miidiyu neetworkera coyidhino. Hajo la'awo bissa qoqqowu deerri noota gamba assite togoo qajeelsha aa aantete loonsayi loosira Raa faasho fantinotaati kawaa qolle kula hasiissahu. Konni dani ha'nummoha ikkiro pirojekte gooffinokkitino gumulantawo gede muli yanna gumulo afidhe dagate horaameeyye assitawo gede hedo'ya tugayi tugoommotaati kawaa qole ani kuleemmo. Kuni qajeelshi aantete loonseemmo loosira lowo geeshsha kaa'lo ikkankeeti hedeemmahu. Hakkuno mayiraati xa aantetenni 2014 mixote yanna daggayino daafo kaa'lo ikkanke loosinkerano ka'neemmo kaimira haaro qoqqowo ikkanke kaeehunni dancha kaayyonna loosu kalaqaanketaati nooe. Noonketi jiro bikkantiyote. Hakkuyi daafira mixote hasiisehuno mixo nooti jiro bikkantiyota ikkitino daafira woyi resource scarce ikkitino daafira እና noo mitiimmubba ደግሞ batinyete roorinni lophitayi no gobbanni ninkete gedeenna ninkete gede qarqarange dangeemmote noo mitiimmubba batinyete. Tenne mixote yineemmote አንደኛ anganke noohu maati qarrinke maati yaanno badate umosi qarra bada hasiissawo. Mittu qooxeessinni wolu qooxeessi bassinanni millimmonna meessi fajjo loossa aana irkidhino millimmo gobbate mittimma kaajjishate jawaata qeecha afidhinota Sidaamu qoqqowi keerunna ga'labbote biiro egensiissu. Biiro keeru ministeerenni daggino uminsa fajjonni loossannore woraddatenna quchummate gashshootiwa geegissitino Addusu Kintamoora tittiro noosi. Keeru ministere sa'unkanni sa'u lame dirra giddo sa'e sa'e xaaddu kipho albilichote suffannokki gede ittisate noose mixonni ka'e Itophiyu deerrinni 10 kume ikkitanno qansoota rossinno rosira irko ikkanno qajeelsha uyite maassiisseenna xaa yannara maassamaano fajjootu looso loosate babbaxxitino qoqqowubbawa luuncaabbanni afantanno. Konni garinni tini fajjootu looso loosate babbaxxitino Itophiyu qoqqowubbawa hadhanno wedelli Sidaamu qoqqowiwano daggeenna woraddatenna quchumu gashshoottawa geegiissate amanyoote layse Sidaamu qoqqowi keerunna ga'labbote biiro xawishsha uyitino. Biironnihu aantichu sooreessi kalaa Amaanueeli Mangistu xawishshisinni kayisino hedo garinni gobbate deerrinni fajjootu looso loosate sokka adhite Sidaamu qoqqowo daggino wedelli kiirotenni 400 aleenni ikkitannotanna kuriuu fajjamaanono woraddatenna quchumu gashshoottawa techo barra geegiissitinota coyi'rino. Gobbate deerri 19 yuuniversitera qajeelsha uyine 10 kumele ikkite oosora qajeelsha 42 barra uyino. Gobbate deerri xaphoomu ministerichi lemiina konne sayagana lemiina lamalunni maasso assine tini kuni wedelli kayinni uminsa fajjonni dagate owaante aate kunni gariiti raayiteehu owaante uyitawo rayino mitte egennonsa uyitawo mito raga wolqansanni hibresebe babbaxxeyo ogimmanni kaa'late Itophiyu deerrinni simirreete yineenna fulteehu tenne simirreete ansaare ninke qoqqowira 450 wedellaati yinoyihu. Kuni 450 wedelli Sidaami giddo Sidaami qoqqowira baadiyyete no katamaho wo'mankawa gaammeenna hakku gari loosate daggeyo. Teyo barra kayinni tenne wedella wo'mante akkawaawira iillinsheenna ko gari looso sonkeennano hadhanno garaati no. Ayannara konni dani sokko gumulate Sidaamu qoqqowinni kumeho aleenni ikkitanno fajjamaano babbaxxitino Tophiyu qoqqowubbawa hadhinnota biironnihu layinki sooreessi coyi'rino. Sidaami akkawaawe mitte kume ikkitaa ooso xa Sidaami gobbaanniiti hadhiyohu. Sidaamirano wole kilile Tigrayete kilile qoqqowi xa anfummonte gede no huneeta wo'munku anfoommo. Hakkuyi gobbaanno qoqqowi ooso baalanti kawira daggeyo. Alba sa'nummo yanna giddo mannu በተለይ ማንነትህ አካባቢራ ትኩረት uyine ayimmate akkawaawira loonsa keeshshino. Xa kayinni aጠቃላይ Itophiyu mittimmanke aana heeraansawu mittimmanke aana heerawo miini በጣም jawa ikkawo. Mayra Itophiyu daga noo akkawaawirano ikko wole akkawaawirano mannu ledo loosse heera dandiitawota bihere ayidduumittete baxxa wole badooshshe ikkiteyokkita kunni gari heedhawosewoti sokka lowo geeshsha jawate yitawoti nooe mannuno tenne kunni gari wo'munku taraddawo yitawo huneetaati nooe mitteseeti wole konne keeshshitawo yanna giddo yaw insa uyitawo owaante magari hasiissawo yitawota baqete qajeelshaho yineenna fulteyo kunni daafira konne gari hadhawo. Jeefoteno biironnihu layinki soreessi Sidaamu daga referendemete yannara leellishshu wosincho adhate amanyoote xaa yannara gobbate deerrinni soqqame dayino wosina adhate aanano kaajjishshe suffuro danchaho yino. Referendemete waro wole akkawaawenni qaalenke afiyokki manni ninke ledo daye loosino. Loosi woyite mannu kunni manni ledo hasaawe xaade addintanni manna konneno danchu gari adhe kuni mannino Sidaami danchumma wole akkawaawira ambaasaadere ikke hasaawawo gede faayyu xaadoote kalaqe hariseehu kunni daafira kunni wedelli ledo noo coyino mannu kunni gari lassawo yitaateeti noonkehu mannu widiidi mannu kunni gari adhe hikkiminnu widoo uyinayi owaantera koye loosanno mannuno qole maalu afoo afiyo mannino kunni garino owaante uyitanni hadhawo daafira loosinsa ledo amadamehunni qaalu ledo lowo mitiimma xaaddawo yitaati dinoe mannuno kayinni tenne taraddae assa hasiissawota wo'manta irko assa hasiissawo yitawo hedooti nooehu mannu kuni kayi keeshshahu ko agani jammare 10 agani geeshsha ninke giddooti keeshshahu. Ayirradda daatanonkenna harunsaanonke harunsitinanni heedhinoonniti Sidaamu miidiyu neetworkenni barraho ki'ne bayi'litanno duubbaati baara vidiyo doora sa'neemmo woyite Faransaye 10 dirra aleenni kiirsiissino kadote gashshooti yanna taje faajje assate qixxaawase xawissu. Faransayete pirezidaantichi Emaanueel Maakrooni kadote gashshooti yanna tajubba afirate dandiissiissanno harinsho shota assitanno gumulo sayisino. Faajje assinanni kadote yanna tajubba Aljeeriyu wolaphote assino ola lendanna 10 dirra aleenni kiirsiissino tajubba ikkaseno kulloonni. Gobbanniti gobboomu gargarooshshu olanto 10 dirrara maaxxe keeshshitino tajubba xawo assitinota BBC odoote mereershi odeessino. Tini soorrono xiinxallaano rahotenni taje afidhanno gede araara karatenna Aljeeriyu kadote gashshooti koma gatisate kaa'litannono yinoonni. Muli yanna pirezidaantichu Imaanueeli Faransayete olantonni lubbamino Aljeeriyu wolaphote malaate ikkinoha Alinaade hasaawa assasino qaangannite. Ayirradda daatanonkenna harunsaanonke Sidaamu miidiyu neetworkenni barraho noonke duubba kageeshshaati odoo massaganni ledo'ne keeshshummohu ani Muluqen Biraanu gattino Sidaamu miidiyu neetworkenni ki'ne bayi'litanno addi addi qixxaawubba ledo dancha yanna ikkita'nera halchanni ane ragaanni keeru baraaru.